Four lane atovar kaselam amen pen ale kecho-endunji arat atum cheredun tu. Kalite nanglitum akhei adat nahokdetji. Pini Amreng constituency Jirikindeng along chotiki arat aphan MLA Rupsing Teron pen kove aklim sok kachili lapen han amu keronpon. Karbi Anglong alongri Dokmoka Tovarpi along bike lapen car kapachetong ahir engtangrak ajok inut apran kedam. Biswanath alongri Jinjia Tea Garden amekar inut corona avur kelong pen apran kedam. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang kachinghon arat don aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbang Chandra Sing Rongpi, non nanglitum birta angton pen arju-iktha. Pini arsikjit abirta lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Four lane atovar kaselam amen pen ale kecho-endunji arat atum cheredun tu. Kalite nanglitum akhei adat nahokdetji. Karbi Anglong arlo four lane atovar nangselambomlo. Lasonsi ajahok a-Karbi atum ke compensation atangka tame longdun rintilo. Laso ajok nonke ajahok atum compensation atangka palongdun-oji pu amen pen thengpi aklim ke-edun pen danglok langbi kihut tovar soding sodinglo. Laso ajok non amat four lane atovar kaselam akrong kaprek ahin keponthudetji angring thepik anlo. Athema langbi athak along ke four lane atovar kaselam heno pusi NHAI atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan complain lo lasi. Laso atengsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso pen four lane atovar kaselamji atovar ariri survey damlo. Haladak survey along kethek damlong lake tovar kaselamji along ke fisheries mate langbisi hut-etlo. Lasi lason pulotangte kosonsi tovar kaselam thekpoma pusi National Highway Authority of India atum kaningri ahir tanlaplo. Lasi non amat ke jonghele langbi hutdun lapen thengpi aklim edun pusitame compensation atangka ke longdundelo pusi pangdakpon. Athe laso atovar nangkaselamji aphan malom survey kevang mate Google Map, GPS along kedodun atengsi halaso ahut kopipi ason amungsi kedoma, lasi compensation atangka longdun chotpo pusi pangdakponlo. Lasi four lane atovar amen pen ale kachepalongdunji aphan cheredunsi keme. Pini adunthu arsikjit lapen sodak abirta arju-iktha. Dongmukak along gari kachetong ajok inut abangphu apran kedam nang. Pini porphai 9:30 malom Dokmoka Police Station kaparlo Thong Nokbe College adunghet kedo National Highway 36 atovarpi along kedo Dekasang pu arong atovar krongthom along ihum Diphu anatthu pen kevangbom AS01 EH 8941, ihum Suzuki ahem konglong ihum AS09 H 1479 Platina bike aphan menmen patong tekangphit. Apran kedamjui abangphu amen Modon Sing Rongphar, arta 40 lapen alangli rong ke Pholongbirik Lunse Timung arong pusi pangthekpon. Alangli bangso ahoni kephone nangkok ajok alangli hem asor anparta alangli somar banghini aphan chepamo tekang nangkoklo. Bangso ahoni kephone nangkok ke apran kedamjui abangphu Modon Sing Rongphar abang ahem pen Dokmoka Pharmacy an kepaleji aphansi kebar. Bonta kopai kelangno ajok Diphu anatthu pen kevangbom akar patong tekangphit ajok adim along amatsi apran damnangjuilo pusi tebok het kedo mate kachinidun atum pen pachinipon. Non puthot adunthu arsikjit abirta arju-iktha. Lakhai 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola Bogijan anparta kulat do-an ta sorkar pen kapathikpon pen atengsi kroidunlo. Lasi apor ateng ansi kulat anta apor pensi ingpupon chotlo. Lapen aron ateng pensi kevang kedam anta pathikponlo. Chojor cholang atum anta apor ateng ansi klem chotlo. Lasi aron ateng ansi klemdamlo ponlo, sorkar pen pathikpon atengsi klemdam rintilo. Kulat an sitame apor ateng pen ansi ingpupon longchotlo. Lasi Nilip block keparlo Chokihola ahavar sitame sorkar pen kapathikpon pen apor ateng pen kangkir aron kroidun peme. Thot pini arsikjit abirta angton pen arju-iktha. Pini Amreng constituency Jirikindeng along Chotiki arat aphan MLA Rupsing Teron pen kove aklim sok achili lapen han amur ronpon. Pini Nijang Karbi Anglong Jirikindeng ahavar along Amreng local MAC Rina Terangpi pen jalin ponsi pini Chotiki arat aphan Baithalangso MLA Rupsing Teron pen kove aklim lapen sok achili han amu ronpon. Lapen Jirikindeng along non kekimbom mini stadium along ko-ansi kekim ko-ansi ketang ma pu pini Baithalangso MLA Rupsing Teron Amreng local MAC Rina Terangpi pen kahumri dam. Pini kejutsi abirta angton pen arjuitha. Biswanath alongri Jinjia Tea Garden along ta Covid avur akeso kelong aphai aphi ong jum ongji kali aphi ong nangbat ong. Lethot sitame inut tea garden along sai kechoklem abangphu corona avur kelong pen ajok apran kedam. Corona akeso pen apran kedam arta lake 45 pusi Lat Gaonbura Ramnath Teron ahin pen than pachinipon.